que l'Évangile ne serait efficace que s'il était proclamé par des cœurs ardents, des lèvres éloquentes, et grâce à une réelle connaissance de celui qui est le chemin, la vérité et la vie. L'œuvre confiée aux disciples réclamait une grande puissance, car la marée du mal déferlait sur eux, forte et profonde. Un chef vigilant et redoutable était à la tête des forces des ténèbres, et les disciples du Christ ne pouvaient lutter pour le bien qu'avec l'aide de Dieu. Accordez. J'attends l'heure de son retour. Oh, oh, oh. Je sais qu'en lui j'ai la vie. Je sais qu'en lui j'ai la vie. La vie éternelle. Éternelle. Je sais qu'en lui j'ai la vie. La vie éternelle. Je sais, je sais. Qu'en lui j'ai la vie. La vie éternelle. Oh, oh, oh. J'ai la vie. Je sais qu'en lui j'ai la vie. La vie éternelle. La vie éternelle. Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī nei, e ʻia haʻamaitaʻihia tō tātou Atua i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, nā roto i te reo o te tiʻaturiraʻa i teie hora nei. Nō reira, ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie taime nei. E nā reira atoʻa ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia faʻaroʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou. E nā reira ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai i te raro uira o te Facebook, e tē rātere nei i niʻa iho i tō ʻoutou mau faʻauraʻa, e te feiā e pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, faʻaroʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻia maitaʻi pāʻatoʻa tātou i teie hora nei. E mā te ʻore e haʻamoʻe i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here e pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi pāʻatoʻa tātou i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa hopeʻa nō teie hepetoma. E nō reira, i rotopū ia tātou, Mami Germaine, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa. E tae noa atu ia ʻoe Papi Willie. E, ʻia ora na. ʻIa maitaʻi atoʻa tātou, ā. E tae noa atu i tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito, ʻo Tauhiti, e ʻo Toruma i te poʻipoʻi, ʻo tē tiʻaʻau nei tā tātou faʻanahoraʻa i teie hora nei. E nō reira, i ʻōmuaraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, e faʻahoʻi tātou i te haʻapiʻiraʻa i roto i tōna rima, nā roto i te pure a Mami Germaine. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi teitei. Māuruuru maitaʻi i teie hepetoma tāʻatoʻa. Tei ʻāmui mai i roto i teie pū, te haʻapurororaʻa i tā ʻoe ra parau. ʻIa nehenehe te tahi pae ʻia faʻaroʻo mai, e aha te mea tā ʻoe hinaʻaro ia rātou. Tō mātou Atua i te raʻi teitei. E rave rahi mau haʻapiʻiraʻa. E rave rahi mau faʻanahoraʻa. E rave rahi te mau arataʻiraʻa. Māuruuru maitaʻi te Fatu, ʻa faʻaʻite ʻoe ia mātou te parau mau. Tā mātou mau tuatāpaparaʻa i roto i tā ʻoe ra parau, parau tohu a Ioane ʻApotarupo. Tā ʻoe hōroʻa mai tā ʻoe tamaiti, nō te faʻaʻite i te mau mea atoʻa e tupu i teie ao. Tō mātou Atua i te raʻi teitei. Fāriʻi pōpō mai tā mātou pure. Haʻamaitaʻi atoʻa teie mau tamariʻi. Nā rātou hoʻi haʻapuroro te mau parau atoʻa. Mai roto mai ia ʻoutou e toru tahi Atua. Tae noa atu tō Pōrīnetia atoʻa, tē faʻaroʻo mai i teie parau. ʻA fāriʻi, ʻa faʻaitoito. Tō mātou metua, tā mātou puriti, nā te ao Ietu tō mātou Faʻaora here mā. ʻĀmene. Māuruuru tō tātou pure. Nō reira ʻoutou tē hinaʻaro i te niuniu mai, tē hōroʻa mai tō ʻoutou mau manaʻo nō tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, teie te nūmera niuniu 49 45 59 e 60. E haere tātou i roto i te review-raʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa, e tē faʻahiti nei tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te tuhaʻa mātāmua o te parau nō te puta ʻApotarupo. E tei roto tātou i te haʻapiʻiraʻa piti nō teie poʻipoʻi, e nō teie hepetoma. E tē nā ʻō ra te upoʻo parau o teie haʻapiʻiraʻa piti i rotopū i te mau rāmepa ʻauro. E tā tātou ʻīrava tāmau i roto i te ʻApotarupo i te pene 2 i te ʻīrava 7. Tē nā ʻō ra, e tariʻa tōna ra, e faʻaroʻo ʻoia i tā te Vārua e parau i te mau ʻĒtārētia ra. E tē riro iāna te rē ra, e faʻaʻamu ïa vau iāna i te rāʻau ra o te ora. E tiʻa e i roto i te parataito a te Atua ra. I muri mai, hiʻo mai na tātou te parau nō te motu Patamo, i muri mai i te mahana o te Fatu, i muri mai, tē ʻite nei ʻo Ioane te Metia i roto, i niʻa i te motu nō Patamo, nā roto i te ʻōrama. I muri mai, e hiʻo mai na tātou te mau parau faʻaara a te Metia nō terā ra tau, e nō teie mahana. Nō reira, Papi Willie, e toru manaʻo e fā mai mai roto mai teie haʻapiʻiraʻa nō nānahi nei. Te manaʻo mātāmua o te tūʻatiraʻa i niʻa i te ʻāʻamu. ʻOia hoʻi, mai te matahiti 31, tae roa atu i te matahiti 100. E te piti o te manaʻo o te tūʻatiraʻa i niʻa i te parau tohu, ʻo tā tātou ïa i taiʻo iho nei, i tuatāpapa mai, e hotuhoa ra, i roto i te ʻīrava 3 o te pene 1. E tē faʻahiti nei teie ʻīrava ē, ʻo tōna tō te taiʻo, e tō te feiā e faʻaroʻo i teie nei parau tohu, e te haʻapaʻo i tei pāpaʻihia i roto ra, ʻua fātata te tau e tupu ai. E te toru o te manaʻo nō teie haʻapiʻiraʻa nō niʻa iho i te mau parau faʻaara a te Metia, tē nā ʻō ra e parau faʻaara nō te taʻatoʻaraʻa. E ʻere noa nō te hōʻē noa pupu taʻata, Papi Willie, e ʻia nehenehe tātou ʻia araʻaraʻa maitaʻi i niʻa iho i teie faʻaararaʻa, e taiʻo mai tātou e toru noa ʻīrava. I roto i te pene 1, te ʻīrava 11, i muri mai te ʻīrava 19, e te ʻīrava 20. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 11 ē, i te nā-ʻō-raʻa mai ē, ʻo vau te Arefa e te Ometa, te matamahiʻi e te faʻahopeʻa, e tā ʻoe e ʻite nei, e pāpaʻi i roto i te hōʻē puta, ʻa hāpono atu ai i nā ʻĒtārētia e hitu i Atia ra, i tei Efetia ra, e Timurina, Peretamo, Tuatira, Tarati, Firatefia, e Raotitea. E te ʻīrava 19, tē nā ʻō ra, e tēnā na, e pāpaʻi ʻoe i te mau mea tā ʻoe i ʻite iho nei, e te mau mea e vai nei, e te mau mea e tupu i a muri nei. ʻĪrava 20, te auraʻa o nā fetiʻa e hitu tā ʻoe e hiʻo mai na, e tāʻu rima ʻatau nei, e nā rāmepa ʻauro e hitu, ʻo teie ïa, nā fetiʻa e hitu nei, ʻoia nā merahi a te mau ʻĒtārētia e hitu ra, e nā rāmepa e hitu tā ʻoe e hiʻo nei, ʻoia nā ʻĒtārētia ïa e hitu ra. Papi Willie, ʻua faʻaue te merahi iā Ioane ʻia pāpaʻi i teie mau parau nei, e ʻia nehenehe teie parau ʻia pūharahia i te mau nūnaʻa atoʻa o teie ao. Tei iā ʻoe ra te manaʻo, Papi Willie, nō te review-raʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, nō teie poʻipoʻi nei. E parau riʻi mātāmua, ʻia ora na i tā tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻUa faʻaroʻo mai tātou inanahi ra i tō tātou taeaʻe ʻorometua Tioni i te vauvauraʻa atu i te tahi mau manaʻo tātararaʻa i roto i teie parau ʻo tei hōroʻahia mai ia tātou i te mahana nō inanahi ra, ʻoia hoʻi, te parau poro mai roto mai te Mesia nō terā tau e nō teie atoʻa mahana. E ʻia haere mai tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 1, te ʻīrava 3, Nā ʻō ra te parau ē, e ao tōna tō te taiʻo. E tō te feiā e faʻaroʻo i teie nei parau tohu. E ʻo tei haʻapaʻo i tei pāpaʻihia i roto ra, ʻua fātata te tau e tupu ai. E parau manaʻonaʻo te parau, te mau taeaʻe, te mau tuahine, ʻia ʻite na tātou i roto i teie manaʻo nei, e manaʻo teie tā te Atua e hinaʻaro ʻia faʻataehia i roto i nā ʻĒtārētia atoʻa e hitu, ʻoia hoʻi te ʻĒtārētia nō ʻEfetia, Temurina, Peretamo, Tuatira, Tarati, Firaterefia, e Raotitea. Nō te aha e au ai teie mau ʻĒtārētia ʻia ʻite? Nō te mea, ʻua tae, tē tae atu ra tātou i roto i te hopeʻaraʻa o te ʻāʻamu nō teie nei ao, te Atua e hinaʻaro ai ʻia māramarama te taʻata i tā te Atua ʻōpuaraʻa faʻaoraraʻa i te taʻata i teie mahana. Teie nei, ʻia hiʻo mai tātou i roto i teie parau nei, tē nā ʻō ra e ao tōna tō te taiʻo. E ʻite ia te parau nō te faʻaoraraʻa, e hemo noa mai mai terā, mai te peu ē, eʻita tātou e taiʻo. Te tītauraʻa tā te Atua e tītau mai ra nei, ʻia taiʻo tātou, ʻeiaha tātou e taiʻo noa i teie puta ʻApotarupo. ʻIa taiʻo rā tātou i te taʻatoʻaraʻa o te mau manaʻo atoʻa e vai nei i roto i teie puta, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou i te ʻōpuaraʻa faʻaora tā te Atua e ʻōpua mai ra nō tātou tātaʻitahi. ʻIa haere anaʻe mai tātou i roto i te ʻohipa tā te Mesia i rave nō te faʻaoraraʻa i teie nei ao, ʻua pohe te Atua nō te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata tātaʻitahi e vai nei i roto i teie nei ao. Te parau rā nō te faʻaoraraʻa, e parau taʻa ʻē tōna. Mai te peu e ʻite tātou i te reira, hoʻi mai tātou i roto i te Mataio i te pene 1, te ʻīrava 21. I roto i te reira parau, tē nā ʻō ra paʻi te reira ʻīrava ē, ʻua hōroʻahia mai te hōʻē tama nā tātou, ʻo tā ʻoia e maʻiri atu tōna iʻoa ia Ietu, e faʻaora hoʻi ʻoia i tōna ra taʻata i tā rātou hara. Te tītauraʻa ia tātou tātaʻitahi, maoti rā, ʻia peʻe tātou i te parau i pāpaʻihia. ʻIa nehenehe ʻo Ietu, eʻita ʻo Ietu e faʻaora noa i te taʻata mai terā, mai te peu ē, ʻaita tō tātou e tāʻamuraʻa i niʻa i te Atua. Manaʻo poto noa mai ra. E mai tātou i muri iho i roto i te ʻīrava 19. I roto i te ʻīrava 19, tē nā ʻō ra ē, tēnā na. E pāpaʻi ʻoe i te mea ʻo tā ʻoe e ʻite e hiʻo nei, e te mau mea e vai nei, e te mau mea e tupu a muri nei. I roto i te parau mau, mai tā tātou i ʻite, i roto i te mau taʻata e pāpaʻi ra i te ʻāʻamu, eʻita rātou e paraparau noa. E te mea tā rātou e paraparau, te mea ia tā rātou e pāpaʻi. Mai ia hiʻo tātou i te parau nō te ʻāʻamu, nō te feiā ʻōrure hau Paratāne ʻo tei haere mai te tau i maʻiri roa aʻenei, faʻariro atu ai rātou i te fenua nō Petania, tā tātou e parau nei e Pitcairn, e vāhi nohoraʻa nō rātou e tae atu i tō rātou hopeʻaraʻa. ʻAhani mea paraparau noa hia, eʻita tātou e ʻite i te faufaʻa rahi o te ʻāʻamu. Mea pāpaʻihia rā, i ʻite ai tātou i te ʻohipa o tei tupu i terā tau. E riro atu ai ei haʻamanaʻoraʻa nā tātou i teie mahana te ʻohipa o tei tupu i reira. Hōʻē atoʻa huru, e mai te peu ē, e haʻamau tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa. I roto i terā parau o tā Ioane, tā Ietu i parau ia Ioane ē, e ao tōna tō te taiʻo, e tō te feiā atoʻa e faʻaroʻo i teie nei parau tohu, e te haʻapaʻo i tei pāpaʻihia i roto ra, nō te mea, ʻua fātata te taime e tupu ai. E ʻia haere mai tātou i roto i te ʻīrava 20, tā tātou ia ʻīrava nō teie tauʻaraʻa parau i tupu inanahi ra. Tē nā ʻō ra ē, te auraʻa o nā fetiʻa e hitu tā ʻoe e hiʻo mai na, nā i tāʻu rima ʻatau nei, e nā rāmepa ʻauro e hitu ra, ʻo teie ia. Nā fetiʻa e hitu nei, ʻoia ia nā merahi i te mau ʻĒtārētia e hitu ra. E nā rāmepa e hitu tā ʻoe e hiʻo ra, ʻoia ia nā ʻĒtārētia e hitu i ʻAtia Iti. E parau faʻaara teie tā te Atua, hinaʻaro nei e faʻaara mai tāʻu i parau aʻenei ia tātou i nā ʻō nei, e teie nā ʻĒtārētia e hitu, nā ʻĒtārētia ia ʻo tei māʻitihia mai te Atua i roto i te mau ʻĒtārētia e rave rahi, nō te mea, e ʻere teie nā ʻĒtārētia e vai nei. Mea rahi te mau ʻĒtārētia, ʻua tātarahia mai rā teie ʻĒtārētia e hitu, e i faʻaʻiteraʻa i te huru o te tupuraʻa o te parau nā te Atua i te anotau o ʻEfetia, e tae roa mai ia tātou i teie mahana. Te reira matahiti, tōna tau, e te tupuraʻa. Te reira matahiti, tōna tau, e te tupuraʻa, e te ʻĒtārētia i terā tau, e te ʻĒtārētia i terā tau. Mai tā tātou e ʻite, te ʻĒtārētia mātāmua, te ʻĒtārētia ia nō ʻEfetia. ʻUa mana mai te ʻĒtārētia nō ʻEfetia i te matahiti 31 e tae atu i te matahiti 100. I muri aʻe, ʻua tiʻa mai te ʻĒtārētia nō Timurina. ʻO tei haʻamata mai i te matahiti 100 e tae atu i te matahiti e 313. I muri mai, ʻua tiʻa mai te ʻĒtārētia nō Peretamo, mai te matahiti e 313 e tae atu i te matahiti e 538. I muri mai, ʻua tiʻa mai te ʻĒtārētia nō Tuatira, mai te matahiti e 538 e tae mai i te matahiti 1517. E ʻua tiʻa mai i muri iho te ʻĒtārētia nō Tarati. Te ʻĒtārētia nō Tarati ʻo tei mana mai, mai te matahiti 1517, e tae mai i te matahiti 1755. E te ʻĒtārētia nō Firaterefia, mai te matahiti 1755, e tae mai i te matahiti 1844. E te ʻĒtārētia hopeʻa, ʻoia hoʻi te ʻĒtārētia nō Raotitea, ʻua mana mai ia mai te matahiti 1844, e tae noa atu i te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ra, ʻo Ietu Metia. Terā, ʻo te tāpotopotoraʻa i te mau manaʻo, nō te ʻite, nō te vairaʻa mai te mau ʻĒtārētia e hitu, e te ʻohipa atoʻa tā rātou i rave, ʻo tei riro e hiʻoraʻa nā tātou i teie mahana, e tae noa atu i te taime e fā mai ai tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. Terā, Claude. Māuruuru Papi Willie, ʻia ʻite i teie review-raʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa nō nānahi nei. Nō reira, Mami Germaine, e nuʻu tātou i roto i te hopeʻaraʻa o te tumu parau nō te faʻaararaʻa i te ʻĒtārētia nō ʻEfetia, e teie te ʻĒtārētia mātāmua tā tātou e hiʻo mai i teie poʻipoʻi, e te toeʻa mau ʻĒtārētia, e ʻite mai ia tātou i te hepetoma i muri nei. E te uiraʻa mātāmua, Mami Germaine, ʻo vai ʻEfetia? I roto i te tātararaʻa nō niʻa iho i teie ʻoire nei nō ʻEfetia, e te ʻĒtārētia nō ʻEfetia, ʻia ʻite mai tātou hoa here mā, e Mami Germaine, ʻua niuhia te mau ʻĒtārētia e hitu i niʻa iho i te Metia. E te ʻĒtārētia, ʻaita te parau a te Metia i roto, ʻua haere ia i vaho. ʻEre? Mami Germaine. E ui tātou ʻia parau ʻāfaro roa i te parau, ʻaita e nehenehe tātou e hiʻo māmā noa i teie mau parau nei. Nō te mea, tē faʻaue ra te Atua Ietu, te merahi ia Ioane ʻia pāpaʻi, e ʻia nehenehe teie parau ʻia faʻaarahia i te mau taʻata atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa e ora nei i teie ao. Nō reira, Mami Germaine, ʻia hiʻo tātou i te parau nō niʻa iho i teie ʻĒtārētia nō ʻEfetia, tē nā ʻō ra, ʻua riro na ʻo ʻEfetia ei ʻoire pū, e te ʻoire rahi roa aʻe nō te tuhaʻa fenua nō Atia. E ʻua niuhia i niʻa i te mau purōmu tapihoʻoraʻa tauihaʻa mātauhia i terā ra tau. E ʻua riro na ei uāhu tāpeʻaraʻa pahī faufaʻa nō Atia, e ʻua riro atoʻa ei tapihoʻoraʻa, ei pū arataʻiraʻa faʻaroʻo faufaʻa rahi, e rave rahi mau paturaʻa e vai nei nō te fāriʻi i te huiraʻatira, e teie niuraʻa tā te ʻoire nō ʻEfetia, e tei niʻa iho ia i tōna mau hiero, te mau fare tāpeʻa, e te mau fare faʻaʻetaʻetaraʻa tino, e te mau haʻapūraʻa pape huiraʻatira, te hopuraʻa pape huiraʻatira, e tae atu i te tahi mau fare taiʻataraʻa, e ʻua tui atoʻa tōna roʻo nō tāna mau peu tahutahu, e hau atu, e mataʻu atoʻahia ʻoia nō tāna peu faufau, e te haʻamori temoni. E inaha, ʻo ʻEfetia, te ʻĒtārētia Teretitiano hiʻoraʻa maitaʻi roa aʻe nō teie tuhaʻa fenua. Terā ia, Māmī Germaine, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite te parau nō teie ʻĒtārētia nei, e hiʻo mai tāua i te ʻīrava 1, te pene 2 i te puta ʻApotarupo. E tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava, te feiā e Pīpīria tā ʻoutou e tātara mai, i roto i te ʻīrava 1 o te pene 2 o te puta ʻApotarupo, tē nā ʻō ra ē, pāpaʻi ʻoe i te parau i te merahi a te ʻĒtārētia i ʻEfetia ra, e tē nā ʻō mai ra ʻoia, ʻo tei tāpeʻa i nā fetiʻa e hitu i tāna rima ʻatau ra, ʻo tei hahaere nā roto i te mau rāmepa ʻauro e hitu ra, e Māmī Germaine. I roto i te ʻīrava mātāmua, mea rahi te mau manaʻo e fā mai. Te aha te manaʻo mātāmua, ʻoia hoʻi nō niʻa iho i te taʻo te merahi. Te uiraʻa, Māmī Germaine, ʻo vai te merahi e faʻahitihia nei i roto i teie ʻīrava mātāmua o tā tātou i taiʻo iho nei? Tei iā ʻoe ra te pāhonoraʻa, Māmī Germaine, nō te mea. Tei iāʻu ra te pāhonoraʻa, te pāhonoraʻa mātāmua, ʻoia hoʻi, te mau feiā ia ʻāfaʻi veʻa nō te ʻevaneria. ʻEre, teie nei, ʻo vai mā terā mau feiā, Māmī Germaine? E parau paʻi tātou, ʻo vai mā teie mau feiā e faʻahiti i te ʻīrava 1. I faʻahoʻiraʻa i teie merahi, nā teie merahi e faʻanaho te parau o te ʻĒtārētia o ʻEfetia. Nō te mea teie ʻĒtārētia nō ʻEfetia, parau paʻi tātou ē, e pū rahi mau terā, tā te ʻēmepera Roma e faʻatere, tātarahia terā parau nā ʻorometua inanahi ra. Mea māramarama maitaʻi, e ʻoire rahi roa hoʻi teie ʻoire. ʻIa au te parau roto i te matahiti taiʻohia mai 31, haere roa i te 100. Mea rahi terā, e Claude. I roto i terā fenua o ʻEfetia, tei reira te mau tāpihoʻoraʻa, te mau rave rahi, te mau paturaʻa, te mau hiero, te hana, rau te mau mea o tē tupu nei roto. Mau mea atoʻa e tupu i teie fenua. Teie nei te uiraʻa. Tei ʻō ānei tō tātou pupu taʻata o te Atua? E, tei ʻō. Nō te mea haʻamanaʻo vau, Māmī Germaine, terā tuatāpaparaʻa tātou te haʻapiʻiraʻa tāpati i te puta ʻOhipa. ʻUa tae ʻo Pauro i ʻō, ʻoia ʻo iāna e haere i ʻō i terā fenua, terā fenua ʻEfetia, parau paʻi tāua nā reira. Teie nei, tē vai ra ʻo mea ʻo Aporo mai reira. Nō te mea teie mau feiā, e mero, e nā hea parau, e pipi rātou nā Ioane Papetito. Tē ora ra rātou i niʻa i teie fenua. E tē haʻapaʻo atoʻa ra rātou i te mau faʻaueraʻa tā te Mesia e faʻanaho ia rātou i terā tau ia Ioane Papetito. Teie nei, haere atu ʻo Pauro i reira, haere ʻo Pauro e poro te ʻevaneria i reira. Teie nei, Māmī Germaine, i roto i te ʻōmuaraʻa o te ʻīrava nō niʻa iho i te merahi a te ʻĒtārētia i ʻEfetia. ʻEre, tē parau ra tātou i ʻāruʻe ra, e mau feiā ʻāfaʻi parau teie te ʻevaneria. ʻEre, teie nei, ʻo vai mā te mau feiā ʻāfaʻi parau, feiā ia e tuhaʻa ʻohipa tā rātou nō te pororaʻa i te ʻevaneria i te mau nūnaʻa atoʻa. Teie nei, ʻo vai mā te mau feiā, Māmī Germaine, nō te mea i roto i te hōʻē ʻĒtārētia, tē vai ra te ʻorometua, tē vai ra te tīaʻi, tē vai ra te tiatono, tē vai ra te mau feiā haʻapiʻi pupu, tē vai ra te mau feiā e tiʻaʻau nei i te mau tuhaʻa ʻohipa i roto i terā ʻĒtārētia, terā ʻĒtārētia, Māmī Germaine, nō te mea, e au ia tātou ʻia araara maitaʻi, nō te mea, e haere tāua i hea e tiʻi i te pāhonoraʻa ʻia nehenehe tāua ʻia māramarama i teie parau nei. I roto i te ʻApotarupo i te pene 14 i te ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra tā tāua ʻīrava 6, Māmī Germaine, e hiʻo atu ra vau i te hōʻē merahi i te maueraʻa nā rōpū i te reva nei, mā te ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa ra e pororaʻa atu i te feiā e pārahi i te ao nei ra. E i te mau fenua atoʻa, e te mau ʻōpū atoʻa, e te mau reo atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa. Te pāhonoraʻa tei roto ia i teie ʻīrava, e nā vai e poro te parau nei, te parau poro a te merahi mātāmua, nā te mau feiā ia o tei māʻitihia nō te ʻāfaʻiraʻa i te ʻevaneria mure ʻore a te Mesia i te mau nūnaʻa atoʻa. ʻEre? ʻOia, Māmī Germaine. Parau mau roa, Claude. ʻEre? E terā te tahi pāhonoraʻa nā mātāmua, nō niʻa iho i teie ʻīrava, teie hoʻi ra taʻo, nō niʻa iho i te merahi a te ʻĒtārētia i ʻEfetia. Terā te tahi manaʻo. Māmī Siame, tē vai faʻahou ra. Tano hoʻi te reira manaʻo tā ʻoe e tuatāpapa mai ra, te ʻApotarupo pene 14 ʻīrava 6, ʻīrava 7, ʻite hoʻi tātou te reira mea. Teie nei, nō te pāhonoraʻa terā uiraʻa tā ʻoe Claude, tē parau ra Pauro te Torotaitu pene 1 ʻīrava 10. ʻIa au tō ʻoutou haereʻa i te Fatu i te mau mea atoʻa e māuruuru ai ra, ʻia tupu te mau ʻohipa maitaʻi ia ʻoutou, e ʻia rahi hoʻi tō ʻoutou ʻite i te Atua ra. Te ʻohipa ia tupu nō te pāhono terā uiraʻa i te pene 14, ʻīrava 6 i te 7, te reira nō tōʻu manaʻo i te Claude. Māuruuru Māmī Siame, nā. Papi Willie, i niʻa iho i teie taʻo nō niʻa iho i te ʻoire nō ʻEfetia, tē vai atoʻa ra tōna auraʻa, ʻua tupu teie oraraʻa o te ʻĒtārētia ʻEfetia, e aha te tau, ʻere? Mai tā ʻoe faʻahiti ia roa nei, te matahiti mātāmua i te 31 e haere mai ai, e tei raro aʻe ia i te oraraʻa o te mau ʻāpōsetolo. Teie nei, te auraʻa o teie ʻoa ʻEfetia, ʻoia hoʻi, e ʻoa Hereni teie Papi Willie, e tē faʻahiti ra te tātararaʻa, te hiaʻairaʻa, désirable. Te tahi manaʻo tō ʻoe, Papi Willie, nō te mea, i muri mai i te reira, e taiʻo tāua i te ʻOhipa i te pene 19, te ʻīrava 10, e tae atu i te ʻīrava 11. Te tahi manaʻo mātāmua tō ʻoe, Papi Willie. Roto i teie ʻĒtārētia nō ʻEfetia, terā hoʻi ia tā ʻoe e paraparau mai ra. ʻOia hoʻi te parau nō te hinaʻaroraʻa. Te tūtavaraʻa te mau taʻata i roto i te reira ʻĒtārētia i te mea maitaʻi, nō te mea ʻia tae ana tātou i te ʻāʻamu. E ʻite tātou ē, ʻua ora mai teie pupu taʻata i roto i te tahi faito maitaʻi. E piri atu i pīhaʻi iho i te 80raʻa o te matahiti te tiʻaraʻa mai te ʻĒtārētia nō ʻEfetia, i reira te faʻaroʻo, te paruparuraʻa, mai tā tō tātou ʻorometua e faʻahiti nei ananahi ra. Mea nāfea teie mau taʻata i roto i te ʻĒtārētia nō ʻEfetia i paruparu ai, nō te mea, ʻua tae atoʻa te tae atu ra i roto i te taime, ʻua mono mai te mau arataʻi fenua, ʻoia hoʻi te ʻāti Roma, e faʻatere ra i te reira mau tuhaʻa, ʻua ravehia mai te tahi mau peu, nō rāpae au mai, nō roto mai i te oraraʻa ʻētene i taua tau ra, faʻaōhia mai roto i te parau nō te faʻaroʻo. E mea nā reira tō te mau mero o te ʻĒtārētia nō ʻEfetia, i te paruparuraʻa. ʻIa au paʻi ia i terā parau i roto i te ʻīrava 44, nā ʻō ra paʻi nei ē, tē vai ra rā tāʻu pariraʻa ia ʻoe, i te mea ʻua tuʻu ʻoe i tō ʻoe hinaʻaro mātāmua. Terā parau ē, ʻua tuʻu ʻoe i tō ʻoe hinaʻaro mātāmua. ʻAita ʻoe faʻahou i niʻa iho i terā huru mātāmua tō ʻoe, tō ʻoe mātauraʻa ia Ietu. E rave paʻi tātou i te tahi oraraʻa, mai ia tātou, ʻere? ʻIa iho nei, nehenehe e parau ē, ʻua 50 matahiti teie nei tōʻu tāpeʻaraʻa i teie parau mau i roto i tōʻu ʻāʻau, e ʻua ʻite au ē ʻo te parau mau noa teie, ʻaita atu e parau mau faʻahou, ʻere? I te haʻamataraʻa, mea pūai. E ʻua, tē vai ra terā pūai e vai ra i roto, ʻia nehenehe teie parau ʻia faʻaarahia. Haere nā roto i te mau ʻutuāfare, i te reira tau te ʻāpī roa. Haere nā roto i te mau ʻutuāfare, haere paraparau i te taʻata i te parau nā te Atua. E haere nā roto i te fare maʻi, haere nā roto i te fare tāpeʻaraʻa. Tē riro ra paʻi te reira mau ārea taime, ei taime maitaʻi. Terā ia tā Ioane nei e parau ra i roto i te pāpaʻi ra i roto i te ʻīrava 4 o te pene 2. Nā ʻō ra, tē vai ra rā tāʻu pariraʻa ia ʻoe, i te mea, ʻua tuʻu ʻoe i terā hinaʻaro mātāmua tō ʻoe i tītī. Terā hinaʻaro mātāmua, mai ia tātou paʻi, tātou mātauraʻa i tō tātou hoa vahine, hoa tāne, ʻere? Terā mau taime mātāmua, mea pūai tātou. Teie nei, taeraʻa ra i te paʻariraʻa, e ʻua haʻapaʻo noa atu ra. Tē morohi noa atu ra. I roto i ʻō nei, e reira tātou e ʻite ai ē, te reira atoʻa te pariraʻa, tā te Atua e pari ra i te ʻĒtārētia nō ʻEfetia, nō te mea, ʻaita te ʻĒtārētia nō ʻEfetia i mana faʻahou, ʻaore rā, i ora faʻahou i niʻa iho i terā huru mātāmua tōna, ʻoia hoʻi ʻōna e tōna Atua. ʻEre? Tē haʻamata ra te faʻaroʻo i te paruparu. E terā ia, tā Ioane e faʻahiti ra ē, tē vai nei ra tāʻu pariraʻa iā ʻoe, i te mea ʻua tuʻu ʻoe i terā hinaʻaro mātāmua tō ʻoe i te hiti. Terā paʻi ia te tahi manaʻo, nō te tātararaʻa i te manaʻo tā ʻoe e parau mai ra. Niʻa iho i te mea i orahia e te mau ʻāpōsetolo i muri aʻe tō Ietu ʻaueraʻa i niʻa i te raʻi, ʻua ʻī te mau ʻāpōsetolo i te Vārua o te Atua. ʻEre? ʻOia hoʻi te faʻaʻao, e mea rahi te temeio tā rātou i rave, e tē faʻahiti ra te puta ʻOhipa i te pene 19, i te ʻīrava 10, e tae atu i te ʻīrava 11, e tē nā ʻō ra, nā reira ʻoia e piti aʻera matahiti, ʻite aʻera tō ʻĀti atoʻa, ʻĀti Iuta e te Hereni, i te parau a te Fatu ra a Ietu, e tāpaʻo rahi hoʻi tei oti i te rima o Pauro i te Atua. I roto i te ʻEfetia i te pene 1, ʻīrava 15, Papi Willie, e tē faʻahiti atoʻa ra ʻo Pauro i teie manaʻo nei, ʻīrava 15, te puta ʻEfetia i te pene 1, tē nā ʻō ra, nō reira atoʻa vau, nō te mea i ʻite aʻenei au i tō ʻoutou faʻaroʻo i te Fatu ra iā Ietu, e tō ʻoutou aroha i te feiā moʻa atoʻa ra, nō vai teie parau? Nō te nūnaʻa ia, nō te ʻĒtārētia nō ʻEfetia, i taua tau ra. ʻIa nehenehe paʻi teie ʻohipa ʻia ʻitehia, ʻia faʻaarahia, ʻia nehenehe tātou i te tau tā tātou e ora nei, ʻia ʻite e aha rā te mau ʻohipa o tei tupu i maʻiri ia tātou. ʻEre? Mai tā ʻoe i faʻahaʻamanaʻo mai i rāveʻa nei, nō niʻa iho i tā tātou review-raʻa i te haʻapiʻiraʻa nō nanahi nei, teie nau parau e toru, tē nā ʻō ra, te tūʻatiraʻa i niʻa iho i te ʻāʻamu, te tūʻatiraʻa i niʻa iho i te parau tohu, e parau faʻaara nō te taʻatoʻaraʻa. Te ʻohipa ia tā tātou e rave nei i te poʻipoʻi, Papi Willie, te manaʻo poto nō tō ʻoe i niʻa iho i teie faʻaararaʻa. I hoʻi mai tātou i roto i te ʻEfetia i te pene 1, te ʻīrava 15, ʻo Pauro tē parau nei, ā? E parau ra Pauro, nō reira atoʻa vau, nō te mea i ʻite aʻenei au i tō ʻoutou faʻaroʻo i te Fatu ra iā Ietu, e tō ʻoutou aroha i te feiā moʻa atoʻa ra. Mea nāfea rātou nehenehe ai ʻia rave i te mea ʻo tā Ietu i faʻaue ia rātou, ʻoia hoʻi te tāpeʻaraʻa mai te parau a te Atua, e te aroharaʻa i te feiā moʻa ra, nō te mea ʻua haʻapiʻihia rātou, e ʻaita rātou i haʻapiʻi-noa-hia, ʻua tuatāpapa roa atoʻa rā. ʻEre? E mea nā roto i tō rātou tuatāpaparaʻa, i ʻite ai rātou ē, e aha te faʻanahoraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra e te tuʻu mai ia rātou. Nō tātou i teie mahana, ʻaita atoʻa e parau taʻa ʻē roa atu, maoti rā, ʻia au ia i teie manaʻo, tā Ioane e faʻahiti ra i roto i te ʻApotarupo i te pene 1, te ʻīrava 3, e ao tōna tō te taiʻo. ʻIa taiʻo tātou i te parau nā te Atua, e roaʻa mai te haʻamaitaʻiraʻa ia tātou mai ʻō mai te Atua ra. E tō te feiā e faʻaroʻo, ʻeiaha e taiʻo noa mā te ʻore haʻapaʻo, nā ʻō ra nei ē, e ʻo tei faʻaroʻo i teie nei parau tohu, e te haʻapaʻo i tei pāpaʻihia i roto, nō te mea ʻua fātata te tau e tupu ai. I roto i te parau mau, taiʻo tātou, e feruri tātou, e haʻapaʻo tātou i te parau pāpaʻihia, nō te mea te Atua teie e piʻi mai nei ia tātou i teie mahana, ʻia taiʻo tātou i tāna parau, e hau atu i teie puta ʻApotarupo, e puta teie ʻo tā te rahiraʻa o te mau faʻaroʻo e parau ra ē, eʻita e au ia tātou ʻia taiʻo i teie puta, nō te mea tē vai ra te tahi mau mea eʻita e roaʻa ia tātou ʻia tātara. ʻOia, parau mau te reira. Mai te peu e haere noa tātou nā niʻa i tō tātou pūai, eʻita iho ā e roaʻa ia tātou ʻia tātara i te auraʻa o te manaʻo e vai ra i roto. Mai te peu rā e piʻi tātou i te Vārua Maitaʻi ʻia tauturu mai ia tātou, e nehenehe ai te reira ʻohipa ʻia tupu. Papi Willie, faʻarahi mai ra e niuniu tā tāua. Allô? Allô? ʻIa ora na ia Uturia. ʻIa ora na taeaʻe. Māuruuru nō tā tātou haʻapiʻiraʻa. ʻIa hiʻo na vau, faʻaroʻo tā tātou tātara mai ra, māuruuru. ʻIa hiʻo na vau ia te ʻĒtārētia ʻEfetia. Hōhoʻa riʻi ʻōna te ʻĒtārētia Raotitea. Teie nei, Raotitea, taʻa ʻē ra, ʻua hahi roa paʻi ʻōna. E mau nei tā ʻĒtārētia mea ʻEfetia. Tē faʻaʻite ra Ietu te maitaʻi o terā ʻĒtārētia. Tē rave ra ʻōna te ʻohipa e atu ai. ʻAita ʻōna i rave ra te mau ʻohipa e peu a Nitoa terā, Nikola. Nikola. ʻUa ʻite tātou te ʻohipa a Nikola. Nikolaita. Nikolaita, des Nicolaïtes. ʻUa ʻite tātou e terā te ʻohipa e rave ra, te ʻohipa ia tā te Pīpīria e parau ra, ʻohipa toʻetoʻe. ʻOhipa ʻiʻino mea tā rātou te pae tino. ʻAita te ʻĒtārētia ʻEfetia e rave ra te reira peu. Te haʻamaitaʻi ra ʻōna iāna, tāna rā e pari ra te parau nāna, e ara maitaʻi. Tē rave noa ra ʻoe i te ʻohipa, ʻaita rā ʻoe e pāpaʻi faʻahou ra tā ʻoe ʻohipa nāʻu, i niʻa i te here. Terā tāna parau ra. Teie e pari ra iā ʻoe. E rave noa ʻoe i te ʻohipa. Raotitea, ʻia tuatāpapa anaʻe mai tātou, terā ia tōna ʻua hahi ʻōna, nō te mea ʻua pūmahana ʻōna teie nei. Mai tā ʻoe Papa Willie parau ra ē, i te mātāmua, haere mea, e, tātou terā. Parau tātou, nō te aha ʻaita te reira faʻahou teie nei? ʻIa nō te mea tē rave ra rātou te ʻohipa toʻetoʻe, te tahi pae paha, e aha te ʻĒtārētia? ʻUa pūmahana rā nō te mea, ʻaita e here faʻahou roto ia rātou. Tē nā ʻō ra paʻi roto i te ʻEfetia pene 1 ʻīrava 18, te parau a te Atua paʻi. E aha tāna ʻohipa e rave? E tūrama ʻōna te mata o tō tātou ʻāʻau. Teie nei, mai tā ʻoe parau ra ē, e faʻaroʻo ki te tariʻa. ʻIa e faʻaroʻo mono mai terā, mai tā ʻoe parau ra, e faʻaroʻo i te ʻohipa. ʻEiaha atoʻa, ʻoia, haere. Mea ʻia tae ʻoe, ʻia māramarama maitaʻi ʻoe, e aha te parau e parauhia, terā e parau ʻia faʻaroʻo ʻoe, e māramarama ʻoe, e rave ʻoe. Terā ia te mea te ʻĒtārētia ʻEfetia. Terā rā, te haere, mea, te haere moʻehia ra iāna. Te here o te Atua, te pāpaʻi ia te ʻohipa tā rātou e rave nei. ʻIa ara mai te reira vāhi, noa atu ā ʻaita rātou e rave ra te ʻohipa toʻetoʻe, ʻoia te ʻohipa o te tino, ʻaita rā e here faʻahou roto ia rātou, tā tātou i fārerei roto i te ʻĒtārētia nō Raotitea. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru nō te manaʻo. Papi Willie, ʻua hope tō manaʻo. Mami Germaine, e haere mai tāua i niʻa iho i te toru o te taʻo e faʻahitihia i roto i te ʻīrava 1, nō te mea hou tātou e nuʻu atu ai i roto i te ʻīrava 2, haere atu i te ʻīrava 7, e ʻoi tātou ʻia māramarama maitaʻi, e aha rā tā te ʻīrava 1 e faʻahiti ra. E tē nā ʻō ra, tē nā ʻō mai ra ʻoia. ʻEre? ʻO vai terā ʻoia? ʻIa nehenehe tātou ʻia ʻite ʻo vai rā terā ʻoia, i roto i te ʻApotarupo i te pene 1 i te ʻīrava 13, Mami Germaine, tē nā ʻō ra, e te hōʻē mai te Tamaiti o te taʻata te huru, i rotopū i taua nā rāmepa e hitu, e te ʻahu ra i te ʻahu i raro roa i te ʻāvae, e ʻua tātuahia e te ʻōuma i te tātua ʻauro. Tē taʻa ra ia tāua, Mami Germaine, i roto i teie nau ʻīrava o te faʻahitihia, nō vai teie parau, Mami Germaine? E parau paʻi tātou. Pāhono poto noa, ʻo vai teie parau? Pāhono poto noa atu au, ʻo vai hoʻi te parau? ʻO Ietu teie parau. Māuruuru, Mami Germaine. Teie nei, ʻia nehenehe paʻi Ietu ʻia arataʻi i nā ʻētāretia e hitu. Tei rotopū ʻōna i teie nau ʻētāretia nei, ʻia nehenehe Ietu ʻia arataʻi i teie nā ʻētāretia e hitu, i roto i nā rāmepa e hitu. ʻEre? Teie nei, i roto i teie manaʻo nei, Mami Germaine, e tē faʻahitihia ra te parau nō niʻa iho i te mau, nā hea mau parau, mau fetiʻa, e hitu atoʻa, ʻere? I roto i teie faʻahitiraʻa manaʻo, tē faʻahitihia ra te parau nō te feiā faʻatere, e faʻatere nei i teie nau ʻētāretia, Mami Germaine. ʻIa nehenehe paʻi te hōʻē ʻētāretia i tere maitaʻi, ʻo vai tā tātou e tuʻu i roto nā mua roa? Te uiraʻa ia tā ʻoe, ʻo vai tā tātou e tuʻu nā mua, tē pāhono ra ʻoe, tē pāhono ra ʻoe, Aroera, ʻo Ietu te upoʻo o te ʻĒtārētia, ʻo ia tā tātou e tuʻu nā mua roa i roto i te ʻĒtārētia, ʻeiaha vau, ʻeiaha ʻoe, ʻeiaha Papa Viri, ʻeiaha ʻoe Kolo, ʻeiaha Mami ʻO Ietu rā, teie nei, ʻia nehenehe paʻi te ʻĒtārētia ʻia ʻitehia ē ʻo Ietu i tō roto, e ʻo tei tāpeʻa i nā fetiʻa e hitu i tāna rima ʻatau ra, Mami Germaine. Mea faufaʻa teie mau uiraʻa, mau parau, mau taʻo e vai nei i roto i te ʻīrava, Mami Germaine. ʻUa tātarahia teie parau. ʻEre anaʻe e pāhono ra atu te ʻApotarupo pene 1 ʻīrava 22, tā Papa Viri tātara mai ra. ʻUa māramarama tātou te auraʻa teie parau, nō teie hitu ʻĒtārētia, e aha mau tōna auraʻa parau. Terā rā mai ʻauro, e aha mau tōna auraʻa parau. Teie fetiʻa e hitu, e aha mau tōna parau. ʻUa tātarahia. Teie nei, te mea tā Ietu hinaʻaro e paraparau ia tātou teie taime, terā paʻi huru tō terā mau taʻata i ora ra i fetiʻa. Faʻaʻite mai ra ʻoe i te mau tātara atoʻa i roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati, tō rātou huru, tō rātou oraraʻa, teie nei te uiraʻa. Mai terā tā Papa Viri parau ra. Haere noa ra e morohi roa atu ra. Teie nei. Nō reira, ʻua faʻaʻite ʻo Ietu tāna parau ia Ioane ʻApotarupo. Nō te faʻaitoito faʻahou teie mau taʻata e parau paʻi tāua e Clotilde, ā? Tē nā ʻō ra paʻi ē, i te parau mau, ʻua faʻaruru atoʻa rātou i te mau haʻapiʻiraʻa nō rāpae, e nō roto atoʻa i te ʻĒtārētia. Parau paʻi tāua e Clotilde, e aha paʻi te manaʻo o tā Ietu e faʻahiti nei nō te ʻĒtārētia nō ʻEfetia, e tōna huru e tāna ʻohipa. Te pāhonoraʻa i roto i teie parau, tē nā ʻō ra, terā rā, ʻua mau maitaʻi rātou te parau mau, noa atu teie mau fifi rahi, e nūnaʻa itoito hoʻi teie nūnaʻa, e te auraroraʻa i te Fatu. Te uiraʻa, tō rātou paʻi huru, e tō tātou huru teie mahana. ʻUa tū ānei tō rātou huru, e tō tātou huru teie mahana. Parau atu ia Clotilde nei, te peu tē ravehia e te rātou ʻEfetia, te ʻĒtārētia ʻEfetia. Hōʻē ā huru teie mahana tā tātou e ora nei. ʻAita e huru ʻē tō mea, ʻaita e huru ʻē tō mea, ʻaita, mea, ʻa mau pāpū ra mai tā Ietu e parau. Nō reira Ietu faʻaʻite ia Ioane, ā? Tō rātou paʻi huru, e uiraʻa. Tē vai ra ānei te mau tauiraʻa i tō rātou oraraʻa i terā tau? ʻAita e tauiraʻa, tau mea atu nei ia. Teie nei, te taʻata, parau paʻi Mami Germaine. Taiʻo noa rātou te parau nā te Atua. Tē ora ānei rātou i te parau nā te Atua. Te uiraʻa. E aha tā Petero parau? E nūnaʻa moʻa hoʻi ʻoutou. Feiā e māʻitihia, te uiraʻa. Te mea e tupu i roto i teie oraraʻa tō ʻĒtārētia ʻo ʻEfetia. ʻUa tāpeʻa ānei rātou terā mea i tō rātou oraraʻa i mūtaʻa iho? ʻAita e nehenehe e pāhono atu ia ʻoe, mai te parau nā te Atua e faʻaʻite mai ra tō rātou huru. Mami Germaine, i roto i te ʻīrava 16 i te pene 1. E? Nō te mea, i roto i tā tātou ʻīrava mātāmua, tē nā ʻō ra, tē tāpeʻa i nā fetiʻa e hitu i tāna rima ʻatau ra. E, parau mau. E tē haere ra i roto pū i nā ʻĒtārētia e hitu. E tē faʻahiti nei te ʻīrava 16 ē, tē tāpeʻa ra tāna rima ʻatau i nā fetiʻa e hitu, e te hōʻē ʻoʻe matapiti ra mai roto atu i tōna vaha. E tōna mata mai te mahana ra, ʻia ʻanaʻana mai te avatea ra. Mami Germaine, te hōʻē matapiti, mai tā tātou i faʻahiti i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te hepetoma iho nei, i roto i te ʻEfetia, te hōʻē matapiti, te parau, pene 6, i te puta ʻEfetia, te hōʻē matapiti, te parau ia a te Atua. ʻEre? Teie nei, mai tā ʻoe e uiui noa ra i ʻaruʻe nei, nā hea paʻi tātou tātaʻitahi, ʻia nehenehe tātou ʻia riro e ʻia haʻapaʻo, e feiā haʻapaʻo maitaʻi. Nā te parau ia a te Atua e taraitarai ia tāua, Mami Germaine, pauroa terā mau vāhi hapehape i niʻa iho i tō tāua oraraʻa, nā te parau a te Atua e taraitarai i te mau vāhi hapehape. Claude, mai tā paʻi tā Ietu parau ia tātou, ā? Mataio pene 11 ʻīrava 28. Haere mai ʻoutou iāʻu te mau feiā teitei mā te hopoiʻa, nāʻu ʻoutou e faʻaora. E aha te huru taʻata teie mahana? ʻOia, ora noa atu, ʻaita e parau ra terā mea ʻĒtārētia ʻEfetia, ʻua ʻitehia tōna parau. Teie nei, tō tātou paʻi huru teie mahana, te ʻĒtārētia a te Atua, e aha tō rātou huru? E uiraʻa nō terā. Nā ʻoe noa hoʻi e pāhono tō ʻoe parau. ʻEiaha tātou haere mai taiʻo noa te parau nā te Atua, ʻaita ʻoe mārama e aha te mea. Nō reira ʻo Ioane parau ai, e tātaʻi tōna ra, faʻaroʻo ʻia tā te Vārua Maitaʻi e parau mai iā ʻoe. Māuruuru, māuruuru. Te reira paʻi te tahi manaʻo iti. Papi Willie, e nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua, i roto i te ʻīrava 2, haere atu i te ʻīrava 6. E te mea e hiʻo tātou, e aha rā te mau faʻahaparaʻa tā te ʻĒtārētia i faʻaʻitehia, te merahi, tā te parau a te puta ʻApotarupo e faʻahiti nei, tā te merahi e faʻaara iā ʻEfetia. ʻĪrava 2. ʻUa ʻite au i tā ʻoe ʻohipa, e tō ʻoe rohirohi, e tō ʻoe faʻaʻoromaʻi, e ʻore ʻoe e au i te feiā e ʻino ra, e ʻua tāmata ʻoe i te feiā e parau ra ē, e ʻāpōsetolo rātou, e ʻere, e ʻua ʻite ʻoe ē, e haʻavare rātou. E aha te manaʻo mātāmua tō ʻoe, Papi Willie, ʻia taiʻo tāua i te ʻīrava nei, ʻere? E tē faʻaarahia mai nei e tāua ʻia haʻapaʻo maitaʻi, ʻere? Nō te mea, mea rahi te feiā e ʻāfaʻi mai nei i te mau parau, e ʻaita i tano. E te tumu paha ia i faʻaarahia mai ai te mau huru oraraʻa e vai nei i roto i teie ʻoire nei nō ʻEfetia. Nō te mea, mea rahi te mau faʻahemaraʻa. ʻOia. I roto i te tau a pāpaʻi ai ʻo Ioane i te parau nō niʻa i te ʻĒtārētia nō ʻEfetia. Te tupu atoʻa ra te ʻohipa e tupu ra i teie mahana i niʻa i tō tātou fenua. I roto i te tau a pāpaʻi ai ʻo Ioane i te parau nō te ʻĒtārētia nō ʻEfetia. Tō paʻi terā parau tā ʻoe e parau ra ē, ʻua ʻite au i tā ʻoe ʻohipa, e tō ʻoe rohirohi. Nō te mea, tē ʻitearaʻahia mai te parau nō te ʻĒtārētia nō ʻEfetia, ʻĒtārētia pūai terā, ʻĒtārētia haʻapaʻo maitaʻi, e noa atu tōna rohirohi, ʻaita ʻōna i faʻaea i te rave i te ʻohipa a te Atua. Tō ʻoe faʻaʻoromaʻi, noa atu te mau fifi e tupu mai nā rāpae au mai, e faʻaʻoromaʻi i te mau mero o te ʻĒtārētia, nō te mea, hōʻē tā rātou fā, ʻoia hoʻi, te haʻamauraʻa ia i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i tō rātou Faʻaora ia Ietu Metia. Nā ʻō ra i muri iho ē, e ʻore e au i te feiā ʻiʻino. ʻUa taʻa ia tātou, ʻua māramarama tātou i te parau. Eʻita e au i te ʻĒtārētia ʻia faʻatomo mai te faʻanahoraʻa te feiā faʻahapahapa i roto i te ʻĒtārētia. E ʻua tāmata ʻoe i te feiā e parau ra ē, e ʻāpōsetolo rātou, e ʻere rā rātou i te ʻāpōsetolo, e feiā haʻavare rātou. Te ʻohipa o tei tupu i roto i terā tau, nehenehe ia tātou e parau ē, ʻaita atoʻa ānei tō tātou oraraʻa i teie mahana e tūʻati ra i te ʻohipa o tei tupu ra i terā tau? Mai te peu e haere tātou i rāpae au. Haere paʻi tātou i rāpae au, rāpae au aʻe i te ʻĒtārētia. E reira tātou e ʻite ai ē, ʻaita i hape te parau i faʻahitihia e te ʻāpōsetolo Ioane i ʻō nei. ʻO tā Ietu ia e hinaʻaro ra, e parau ra i te ʻĒtārētia nō ʻEfetia ʻia ara. ʻIa ara i tō ʻoutou oraraʻa pae vārua, ʻia ʻore ʻoutou ʻia topa i roto i te faʻahema a te feiā faʻahema, ʻere? Teie nei, Papi Willie, tē faʻaara ra te ʻEpitore a Ioane, ʻEpitore mātāmua i te pene 4 i te ʻīrava 1. ʻEpitore mātāmua, pene 4 i te ʻīrava 1. E tē faʻaara nei ʻo Ioane i te mau taʻata atoʻa. E mau here, ʻeiaha e faʻaroʻo atoʻa atu i te mau vārua atoʻa, e tāmata rā i taua mau vārua ra, i te ʻiteraʻa ē, nō ʻō i te Atua ra, nō te mea, e rave rahi te perofeta haʻavare e reva atu na nā te ao nei ra. ʻEre? Terā te tahi tūʻatiraʻa i niʻa iho i te parau i faʻahitihia i te pene, te ʻīrava 2, nō te pene 2. Papi Willie. E nehenehe paʻi e parauhia ē, hōʻē teie parau faʻaara tā te Atua, ʻaore rā tā Ietu e hinaʻaro ra e faʻaara mai ia tātou. Te parau ra paʻi ʻo vai terā e parau ra i terā parau ē, ʻo Pauro paha, te parau ra ʻo Pauro ē, e tāmata i te mau vārua atoʻa. ʻEre? E ʻo te mea maitaʻi, te reira tā ʻoe e tāpeʻa mai. Mai te peu e haere tātou i roto i te oraraʻa faʻaroʻo i teie mahana. ʻEiaha tātou e pātoʻi i terā, e terā, e terā, e terā feiā. Fāriʻi tātou ia rātou, i tō tātou ʻutuāfare ānei. I niʻa rā i te tauʻaraʻa parau. Te parau ra paʻi perofeta Itaia i te pene pene 8 e te ʻīrava 20, e te ture, e te parau tā rātou e parau. ʻIa ʻore tā rātou parau ʻia faʻaau i teie nei parau, nō te pōiri e nā reira. ʻEre, haere tātou i reira. Fāriʻi tātou ia rātou ʻia parau i te manaʻo e te mea, e te mea, e te mea. ʻEiaha rā te tariʻa e toro atu i roto i tā rātou, teie nei tātou paʻi i teie mahana. Tātou e tāpeʻa nei i teie parau mau i teie mahana. E aha paʻi tō tātou huru i roto i te oraraʻa tā tātou e ora ra i teie mahana, tō tātou oraraʻa faʻaroʻo. Nō te mea, ʻeiaha ʻia moʻehia ia tātou. Tē piʻi mai nei te Atua ia tātou i te feiā, ʻaita te tiʻaturiraʻa e pāpū maitaʻi ra i teie mahana, ʻia haʻapāpū i tō ʻoe tiʻaraʻa i teie mahana, ʻia hoʻi i te Atua ra, hou ʻa maoro roa ai. Terā, Papi Willie. Te feiā paʻi e ora nei i roto i te oraraʻa faʻaroʻo, ʻere? Tē vai nei, i roto i te oraraʻa faʻaroʻo, te māramarama ʻore ra. Terā, ʻaore terā taʻata i te ʻevaneria. E ʻere noa i rāpae au noa, i roto atoʻa ia tātou. I roto atoʻa ia tātou, Papi Willie. ʻEre? I roto paʻi i terā ʻīrava mātāmua o tā tātou i taiʻo nei i ʻārauaʻe ra, nō reira, mea faufaʻa ia tātou ʻia māramarama maitaʻi te auraʻa parau nō niʻa iho i teie merahi. ʻO vai mā te merahi, mai tā tātou i tātara i ʻārauaʻe nei, ʻoia hoʻi te mau ʻorometua, te mau pīʻai, te mau faʻatere atoʻa i roto i te ʻĒtārētia. ʻIa ʻo, nehenehe paʻi te ʻevaneria mure ʻore ʻia faʻaarahia, ʻia haʻapiʻi maitaʻihia, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia ʻite, te mea ïa o tā te perofeta, tā Ioane e hinaʻaro nei i te faʻaara ia tātou i teie mahana, mai terā tau e tae mai ia tātou, e ʻaita rā te ʻohipa e rave maitaʻihia ra, Papi Willie. Mai te peu ʻaita te ʻohipa, mai te peu ʻaita te ʻohipa e rave maitaʻihia ra, e tāpaʻo faʻaʻite ïa e tē vai ra te tahi tumu. E aha te tumu? Te mea mātāmua, te ʻoreraʻa ïa e tuatāpapa. Nō te mea nā te tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua e hōroʻa mai iā ʻoe i te haʻapaʻoraʻa i tei pāpaʻihia i roto. ʻAita tātou e huru ʻē i te reira manaʻo. Mai te peu rā e nā rāpae tātou i teie puta. Terā ïa tā tātou e ʻite ra i te tahi mau taime tāvirihia mai te hōhoʻa. Mau ʻāpōsetolo haʻavare ïa. E tāvirihia mai te hōhoʻa, te ʻohipa i tupu, nō te mea tē parau ra te tahi pae e ʻere mai terā, tē parau ra te tahi pae mai terā. Nō te mea, ʻaita te manaʻo i haʻamauhia i niʻa iho i te parau nā te Atua. Metia. Te pae tū ra. E haere nei mai te tahi e parau ē, te parau nō te fenua, te parau. Tā tātou ïa ʻohipa e ʻite nei i teie mahana. ʻAita tātou e faʻahapa ra, tē hiʻo ra rā tātou i te mea e tupu ra i teie mahana. Mai te peu e parau noa atoʻa tātou, e peʻe atoʻa tātou i te reira faʻanahoraʻa, ʻaita ïa tātou i faʻaruʻe atu ra i Papuronia. Tē vai noa ra ïa te naneraʻa i roto ia tātou, te feruriraʻa ē, tei hea te parau mau. Tā tātou e hinaʻaro, tā te Metia e faʻaea mai ra ia tātou, mai tāna i parau i te mau mero o te ʻĒtārētia nō ʻEfetia, ʻia nehenehe ʻia haʻamauhia tō ʻoutou tiʻaturiraʻa i roto i te parau, tā ïa tā tātou e ʻite nei, i roto paʻi i te ʻīrava 20 nō te pene 1. Te auraʻa i te ʻīrava 20, tē nā ʻō ra, te auraʻa o nā fetiʻa e hitu ra, ʻo tā ʻoe e hiʻo ra, mai nei i tāʻu rima ʻatau nei, e nā rāmepa ʻauro e hitu ra, ʻo teie ïa, nā fetiʻa ïa e hitu nei. ʻOia hoʻi, nā merahi o te mau ʻĒtārētia e hitu, e nā rāmepa e hitu ra, ʻo tā ʻoe e hiʻo nei, nā ʻĒtārētia ïa e hitu. I roto i te parau, te faʻaʻano roa i te manaʻo, i roto i te parau tumu, maoti rā, te feiā atoʻa o tē ora ra i roto i te parau nā te Atua i teie mahana, e au ia rātou ʻia haʻapūai atu ā te hōroʻaraʻa i te mau mea atoʻa tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou ʻia faʻaʻitehia, e ʻia faʻaʻite pāpū ra, ʻeiaha rā e ʻōmono tō ʻoe manaʻo i roto, e reira tātou e pūʻohu ai, e reira e parau ai e nō ʻō mai te Atua ra teie parau. ʻEita. Māuruuru Papi Willie. Mami Germaine, i roto i te ʻīrava 3, e tae atu i te ʻīrava 4 o teie pene 2, tē nā ʻō ra, ʻua haʻamāhu ʻoe, e ʻua faʻaʻoromaʻi maitaʻi nō tōʻu nei iʻoa, e ʻua tautoʻo maitaʻi, e ʻaore i pau tō aho. ʻĪrava 4, tē vai nei rā tāʻu pariraʻa iā ʻoe, e te mea ē, ʻua tuʻu iā ʻoe i tō hinaʻaro mātāmua ra. E ʻīrava 5, e tēnā na, ʻA haʻamanaʻo i tō ʻoe hiʻaraʻa, e tātarahapa, e rave i te ʻohipa mātāmua ra, e ʻaore rā, e haere vave atu ia vau iā ʻoe na, e hōpoi-ʻē-hia e au tā ʻoe rāmepa i tōna vairaʻa, ʻia ʻore ʻoe ʻia tātarahapa. Māmī Charmaine, mea faufaʻa teie parau nei, nō te mea, tē hinaʻaro nei Ietu i faʻaara i te mau ʻētāretia atoʻa. ʻEre, ʻua here anaʻe tātou iāna, e ui ia tātou ʻia haʻapaʻo i tāna parau. Māmī Charmaine, ʻeita tātou e nehenehe e patepate noa i niʻa iho i te parau a te Atua, e au rā tātou ʻia hōroʻa, maitaʻi, ʻia nehenehe te mau ʻohipa atoʻa ʻia ʻāpapa maitaʻihia, ʻere? Nō te mea e ʻere te Atua te Atua nane noa, Māmī Charmaine. E. ʻEre? Haʻamāramarama mai ra te parau nā te Atua ia tātou teie mahana. Nā Tāvita hoʻi e pāhono te Taramo pene 1 ʻīrava 6, tē au mai ra hoʻi Iehova i te haere o te taʻata parau tiʻa ra. ʻĀreʻa te haere o te feiā pāiti ʻore ra ʻo te pohe ia, e piti mea. E nei, te uiraʻa i niʻa i teie tātararaʻa tā ʻoe e tātara mai te ʻīrava 3, te ʻīrava 4. E ʻua māhū ʻoe, e ʻua faʻaʻoromaʻi maitaʻi nō tōʻu nei iʻoa, ʻua tautoʻo maitaʻi ʻaore i pou tō vaho. Tē vai nei rā tāʻu pariraʻa iā ʻoe i te mea ʻua tuʻu iā ʻoe i tō hinaʻaro mātāmua ra. Tātara ia mai nei terā parau nā Pāpā Viri. Parau paʻi tātou ē, te pāhono roa. Teie ʻīrava, e pāhono noa tātou i te Taratia pene 6 ʻīrava 9. ʻEiaha tātou e rohirohi i te parau maitaʻi. E te tau mau rā hoʻi tātou e ʻoʻoti ai, ʻia ʻore tātou ʻia tō ʻaruʻaru tō tātou feruriraʻa. Nā reira tātou e parau. Terā rā. I roto i tō tātou oraraʻa e Claude, te parau ra Hepera pene 12 ʻīrava 6, ʻo tā te Fatu e here ra, ʻo tāna ia e aʻo mai. E pāpaʻi atu ʻoia i te mau tamariʻi atoʻa tāna e ʻite mai ra. Te ʻohipa e tupu i tō tātou oraraʻa Teretitiano, Claude. Terā rā, faʻanahoraʻa tā te Atua e parau ia tātou. Mai tā Ietu hoʻi e parau i te Mataio pene 24 ʻīrava 13. ʻĀreʻa te mau pāpū i tae noa atu i te hopeʻa ra, ʻoia te ora. Te ora, e. ʻO tātararaʻa i teie parau tāʻu e hōroʻa mai. ʻUa ora mai teie mau feiā i tō rātou oraraʻa faʻaroʻo mātāmua. ʻO te faʻatereraʻa mai te mau Ietu, te mau ʻāpōsetolo. Mai muri mai, mai terā tā Pāpā Viri tātara mai ra. ʻEiaha te ʻohipa i tupu. Morohi, morohi, morohi roa atu. ʻEiaha rā ia morohi e faʻaruʻe roa ia Ietu. ʻAita. Nō reira Ietu parau ai ē, ʻa haʻamanaʻo i tō ʻoe hiʻaraʻa, ʻa tātarahapa. ʻAita na, tē haere vave atu nei au. E, pauroa terā mau parau tāna e faʻahiti i roto i te faʻaararaʻa. Parau faʻaararaʻa. Tāna e faʻahiti i roto i teie parau ʻētāretia e hitu, ʻaita tāna parau e taui. ʻIa ʻore ʻoutou e tātarahapa, tē haere vave atu nei au. Mea nehenehe te parau tā Ietu parau ra. E, Māmī Charmaine, ʻa tīrē paʻi tātou te ora noa i roto i te oraraʻa, e ʻere mea tiʻaʻau maitaʻihia. ʻEita. E fau tātou, nā hea paʻi tātou e parau, e ui ia tātou tiʻa. Nā Ietu arataʻi tō tātou oraraʻa. Nā te Faʻaroʻo Maitaʻi. Teie nei, fāriʻi paʻi. Pātōtō-anaʻe-hia tō ʻoe ʻūputa mea ʻāʻau. ʻA ʻiriti, ʻia ʻoe tāpiri noa, paʻari noa ʻoe, ʻia ʻoe e au, e nā hea parau, ʻaita nā tō ʻoe ʻāʻau. Te reira riʻi paʻi te māmā. Māuruuru Māmī Charmaine. Papi Willie, i niʻa iho i te faʻaararaʻa o te ʻĒtārētia nō ʻEfetia, ʻere, te faʻaararaʻa, terā ia here mātāmua. ʻEre, ʻia hoʻi mai paʻi i niʻa iho, ʻia tātarahapa. ʻIa nehenehe teie parau ʻia haʻapaʻo maitaʻihia, e tē faʻaara ra te ʻāpōsetolo ʻo Pauro i te ʻOhipa i te pene 20, mai te ʻīrava 21 tae atu i te ʻīrava 31. ʻOhipa, pene 20, mai te ʻīrava 28 tae atu i te ʻīrava 31. Tē nā ʻō ra, e teie nei, e ara ia ʻoutou iho, e te nana atoʻa i faʻarirohia ʻoutou e te Vārua Maitaʻi, e ʻepitopo i niʻa iho ra, e ʻua faʻaʻamu hoʻi ʻoutou i te ʻĒtārētia o te Atua, ʻo tāna iho, i tōna iho ra toto. Tāna iho, i tōna iho ra toto. ʻĪrava 29, e ʻua ʻite hoʻi au, ʻia reva ʻē atu vau i ʻō mai i te ʻurī tahae roa i roto ia ʻoutou na, e ʻore e faʻaherehere i te nana, 30, e tiʻa mai hoʻi te taʻata i roto ia ʻoutou iho, e parau mai i te parau piʻo, ʻia piʻihia rātou e te pipi, ʻīrava 31, e ara hoʻi e haʻamanaʻo. ʻA toru aʻe nei ōʻu matahiti, ʻaita vau i faʻaea i te aʻo ia ʻoutou i te taʻata atoʻa e ʻati noa aʻe mā te roimata i te ruʻi e te ao. E ʻere ānei nei mea peʻapeʻa, Papi Willie? E aha tō Ietu e pārahiraʻa mai e toru matahiti i pīhaʻi iho i tāna mau pipi tei haʻapiʻi. ʻEre? E mai te hia rā, e au ia tātou ʻia ora i te oraraʻa faʻaroʻo i roto i te Mesia. E reo piʻi teie tā Pauro e hinaʻaro nei i te faʻaʻite mai ia tātou i te parau nō Ietu. E toru matahiti e te ʻāfa tōna pārahiraʻa i roto pū i tāna mau pipi. I te faʻaʻiteraʻa i te mea e au i te mau pipi ʻia faʻaʻite atu i te tahi pae, nā roto i te tītauraʻa i te ʻāʻau o te tahi pae ʻia fāriu mai i niʻa iho i tāna parau. Teie nei, mai te peu paʻi tātou i teie mahana, tē rave atoʻa ra ānei tātou i te tahi faʻaitoitoraʻa i mua i te aro o te tahi pae, ʻia nehenehe paʻi rātou, ʻeiaha ʻia taui tō rātou huru i niʻa iho i te parau tā tātou, i niʻa iho i tō tātou huru. ʻIa taui rā tō rātou oraraʻa i niʻa iho i te mea o tā ʻoe faʻahiti ra ia rātou, ʻoia hoʻi te parau nō Ietu. Te reira te taoʻa faufaʻa rahi tā tātou e ʻite i roto i teie haʻapiʻiraʻa nō teie mahana, e te haʻapiʻiraʻa nō teie hepetoma i mua, ʻoia hoʻi te oraraʻa o Ietu i roto i te mau ʻētāretia tātaʻitahi, mai te ʻētāretia nō ʻEfetia, Temurina, Peretamo, Tuatira, e vai noa atu. ʻIa ʻitehia te parau nō Ietu i roto i teie nā ʻētāretia e hitu nei, e ʻore ai te taʻata e haʻapaʻo noa i tōna manaʻo. Maoti rā, ʻia peʻe i te manaʻo tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra, ei manaʻo faʻanahoraʻa i te parau nō te peʻeraʻa i te Atua. Nō te mea, te peʻeraʻa ia Ietu Metia, ʻo te tītauraʻa hopeʻa te reira tā te Atua e hōroʻa mai ra ia tātou, ʻia au ia i terā manaʻo tā tātou e taiʻo ra ē, mai te peu ē, e ʻore ʻoe e tātarahapa, e tiʻi mai te Atua i terā rāmepa e vai ra i roto ia ʻoe, e ʻāfaʻi ʻōna i te vāhi, e reira vaiiho atu ai, ʻaore rā, hōroʻa atu i te tahi, e aha ia tā ʻoe ʻohipa e tiʻa ra mā te rāmepa ʻore. Terā paʻi ia te tahi hiʻoraʻa tā tātou e au ʻia māramarama i teie mahana, mai te peu ē ʻaita te Atua e pārahi ra i roto ia tātou, mea faufaʻa ʻore te mau mea atoʻa. Māuruuru, Papi Willie. Mami Germaine, i roto i tā tātou ʻīrava 5, ʻīrava 6, e tae atu i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, teie rā tā ʻoe māʻa maitaʻi e mau na, tē faufaʻa na ʻoe i te parau a te mau pipi a Nitora, tāʻu atoʻa e fafau nei, ʻīrava 7, e tariʻa tōna ra, e faʻaroʻo ʻoia i tā te Vārua e parau i te mau ʻētāretia, tei riro iāna te reira, e faʻaʻamu ia vau iāna i te rāʻau ra o te ora, e tiʻa i rotopū i te parataito a te Atua ra. Mami Germaine, i niʻa iho i teie faʻahitiraʻa hopeʻa nō te faʻaararaʻa i te ʻētāretia nō ʻEfetia, e aha te tahi mea o tē nehenehe e haʻaferuri i te taʻata tātaʻitahi, ʻia nehenehe ʻoia ʻia hoʻi mai, ʻia tātarahapa mai tā te piʻiraʻa o tei piʻihia ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia tātarahapa ʻia hoʻi mai i te Atua ra. Te parau ra ʻo mea ʻo Ietu te Mataio pene 11 ʻīrava 15, e tariʻa tōna ra, e faʻaroʻo ra, e faʻaroʻo ʻoia. Te uiraʻa. I roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou e taiʻo nei. Roto i teie tumu parau, teie pene parau, e pene parau piti, ā? Pene piti. Mea māramarama maitaʻi, nō te aha paʻi ʻo te parau nō Nitora e tuʻuhia mai i roto teie ʻīrava 6. Nō te mea ʻo Ietu nei terā mau pipi a Nitora i ora i roto i te mau mea, ʻaita rātou e tūʻati maitaʻi tō rātou manaʻo i te ʻohipa a Ietu. Nō te aha, tē nā ʻō ra paʻi, tāʻu atoʻa e faufau nei. E aha ia te auraʻa terā parau. Nō te mea, ʻaita Ietu e au ra te peu tā rātou e rave ra. Nō reira, tē faʻahiti ra te ʻīrava 7 e tariʻa tōna ra, ʻa faʻaroʻo ʻoia tā te Vārua e parau i te mau ʻētāretia atoʻa. ʻUa riro anaʻe ia tātou te rē, teie haereraʻa i tae noa atu ra mau Ietu. Nā reira paʻi ʻo Mami Germaine e parau ia tātou e Claude. Mai te peu e riro noa atu ia tātou te rē, ā? Mai tāna hoʻi parau. ʻĀfaʻi ʻōna ia tātou e piʻo roa iāna, i reira tātou tāmāʻa e piʻo iāna. Mai tāna e haere mai, i roto i tāna mau pipi teie, tōna tau, te haereraʻa mai e piʻo i tāna mau pipi, ʻua tāmāʻa ʻōna i rotopū ia rātou. E teie haereraʻa, ʻāmui pauroa ʻōna te feiā parauʻtiʻa, i reira ʻōna e ʻāfaʻi ai i roto roa i te vāhi moʻa roa, i reira ʻoia rātou e tāmāʻa ai. Tē nā ʻō ra paʻi terā ʻApotarupo pene 1, Claude, pene 1, eru. ʻApotarupo pene 21 ʻīrava 7, ʻo tei riro iāna te reira. Parau tātou e tamariʻi ʻoia nā te Atua. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo Ruta i te pene 21, ʻīrava 28. E ʻua tupu anaʻe teie nei mau mea e nānā i tō ʻoutou mata i niʻa, e faʻateitei i tō ʻoutou upoʻo, tē fātata mai ra hoʻi tō ʻoutou ora. Nā reira tātou i te parau. Mai te peu ē tē fātata mai ra te ora. E aha ia te ʻohipa tā ʻoe e rave i tō ʻoe oraraʻa, e Claude? Hōroʻahia mai ra te oraraʻa i roto i te mau ʻĒtārētia o ʻEfetia ia tātou i teie mahana. Parau paʻi tātou ē, ʻoe ia te ʻĒtārētia ʻEfetia i teie mahana, te uiraʻa. E aha tō tātou huru? Te taʻata terā tā Ietu e tītau mai ra ia Ioane, e pāpaʻi ʻoe terā ra taʻa atu i ʻō. Teie mahana, ʻua ʻite tātou te parau mau atoʻa tā Ietu haʻapiʻi ia tātou i mau pāpū ra. E tae noa atu tōna hoʻiraʻa mai. Terā noa tōʻu manaʻo i te haʻapiʻiraʻa. Māuruuru maitaʻi Mena nō te manaʻo pūʻohu tō ʻoe. Papi Willie, hōʻē noa ʻīrava tauturu ai tātou nō te pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi tei faʻahitihia. I roto i te ʻApotarupo i te pene 22, i te ʻīrava 14. E parau nehenehe roa teie, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 14, ʻApotarupo i te pene 22, e ao tō te feiā e haʻapaʻo i tāna ra parau. ʻIa au ia rātou ʻia ʻamu i tō niʻa i te rāʻau ora ra, e ʻia nā te mau ʻūputa rātou i te tomo i roto i te ʻoire ra. E aha te tahi manaʻo pūʻohu poto nō tō ʻoe i niʻa iho i teie faʻahitiraʻa tā Ioane? E nehenehe paʻi e parauhia ē, ʻo te fetiʻa ʻauro te reira tā tātou e fānaʻo ʻia tae i taua mahana ra. Mai te peu ē roto i tō tātou oraraʻa tā tātou e ora nei i teie mahana, ʻua niuhia tātou i roto i te Metia. ʻUa te mau mea atoʻa tā te Metia i parau mai ia tātou ʻia haʻapaʻo, e tē haʻapaʻo ra tātou. Terā ia manaʻo tā Ioane e parau ra ē, e faʻaʻamu au ia rātou i te māʻa nō niʻa iho i taua rāʻau ora ra. ʻEre? Te rāʻau ora, ʻo te rāʻau ia e vai nei i roto i te ʻō i ʻEtene, hou te hara a tae mai ai. Te taeraʻa mai i te hara i roto i teie nei ao, ʻaita te reira mau rāʻau faʻahou, ʻua moʻe, nō te mea ʻaita te Atua e hinaʻaro ʻia niuhia te taʻata i niʻa iho i tōna manaʻo, e ʻia ʻamu noa i te rāʻau ora. Teie nei, tei ia tātou ia te faʻanahoraʻa i te parau nō tō tātou oraraʻa, ʻaita atu e mea maitaʻi aʻe nō tātou nō te reira, ʻo te peʻeraʻa ia i te faʻanahoraʻa tā te Pīpīria e hōroʻa mai ia tātou. Māuruuru Papi Willie, nō niʻa iho i teie manaʻo pūʻohuraʻa, nō reira, ʻua tae tātou i te hopeʻa roa tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te roaraʻa nō nā mahana e toe nei, e ʻia maitaʻi atoʻa tātou i te mahana tāpati e fā mai ra, e fātata i te fā mai. E tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma i muri nei, e te haʻapiʻiraʻa toru, tē nā ʻō ra te mau parau faʻaara a Ietu i nā ʻĒtārētia toʻohitu. E te pupu e tiʻaʻau mai i te haʻapiʻiraʻa i te hepetoma i muri nei, e riro ia tātou pāʻatoʻa i ʻite atu ai, e aha mau rā te parau maitaʻi, te parau faʻahapa, e te faʻaararaʻa, e te piʻiraʻa o te piʻihia o nā ʻĒtārētia e hitu, e tātou atoʻa teie mahana, ʻia nehenehe tātou mai tā Papi Willie faʻahiti ra ʻoe ra, ʻia peʻe i te piʻiraʻa tā te Metia e piʻi mai nei ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia riro ei mau tamariʻi nō te Metia, ʻia tae i taua taime ra e hoʻi mai ai ʻoia. Mai niʻa mai te ata o te raʻi, e ʻia nehenehe te feiā parau-tiʻa ʻia tomo atoʻa i roto ia Ierutarema ʻāpī. Terā te tahi mau manaʻo, mau hoa here, ʻia maitaʻi tātou i teie mahana nei, nā roto i te pure a Papi Willie, nō te ʻōpani i tā tātou haʻapiʻiraʻa. Faʻaea noa tātou mā te Metia i tō tātou pure. Te Te Atua tō mātou Metua here i te ao ra. Nā roa mātou i te haʻamāuruuru iā ʻoe nō te maitaʻi tā mātou i fāriʻi i teie poʻipoʻi nei, i muri aʻe i tō mātou tiʻafaʻahouraʻa mai, mai roto mai tō mātou mau taʻoto. E ʻua hōroʻa mai ā ʻoe i te maitaʻi nō mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻāmui faʻahou mai ai i teie vāhi, i ʻō nei mātou e faʻanaho ai te tahi parau faʻaitoitoraʻa nō mātou iho, e tae noa atu nō te feiā e faʻaroʻo mai ra i tā ʻoe parau mau. Nō reira, ʻia maitaʻi ā mātou i te toeʻa o teie mahana e tae noa atu i tōna otiraʻa, e ʻa tomo atu ai mātou i roto i te tāpati ʻāpī tā ʻoe i hōroʻa mai, mai tahito mai e tae roa mai i teie mahana, tō mātou ia oraraʻa i roto iā ʻoe Ietu, tō mātou Faʻaora mau, e te māraʻa o tā mātou hara. ʻĀmene. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.